Trying so hard to understand. So hard to understand. Maybe someday I will find a way somehow to figure it out. Figure it out. Figure it out. Bin. Ng'a m'uketho cinge i karatasi m'iwok endi e? Madam Principal ema signing do. Ineno ngo signature pare no ndino? Imito yanya yanya? An ayenyo ngo yanya. Aya, signature endi e, utie zo ngo pa Madam Principality. Ang'eyo pare zo. Ineno? Akwai boss Clintus, atie ngo maber, amito ka cawele ra yath. Akwai akwaya do, ya bira. Ineno? In de dong kara itie? Nang'o ire mi gire ine? Akwai ya bira dhu gate no ndino. Sawa mbe. Ineno a? An akelo mayot ngo. Ka nang'o yio nia waceg acega nia akabed kudu endi e. Nang'o zo nwang'o ic dong uthum. In ke galo ne ma. No, bino, bino, bino. Ukadh woko piyo. Wuoki. Kenen tere. In de bino piyo. Entie kite ma nwang'o kavuto tie kudu daktari. Nyako ca loyo eweko nyathi pare udong kaka endi e. Eno kit lembe ang'o ni? Imito iwac ira ni eweko nyathi pare yo kaka endi e, ma pod enyol anyola? Eyo, tap kume ni eni. Wasai kabedo moko ci i od yath kaka endi e, zo wanwang'e ngo. Eno tie lembe meng'. Lembe kumeni timre zo ngo i od yath ma kae. Wunwang' ra CSO, wugam wugwok ra nyathine ni. Tesi. Cwinya yom nia dong' idaro kapeni dwogo dong' i yo ng'ith peri matira. Ento ang'eyo ngo pirang'o ma iyio Vera kod Oluchi gibe ginen wi kumeni eni. Wek ra pele maeni. Lem moko pe. Vera tio ku ng'ati moko ci pare calu ve ang'eca. Lem moko pe. Inu lem ma dong' ukadho. Ento cwinya yom nia ya ei daro ka i nimielo instrumento para. Dong' itie dong' lem para nineno nia ya result peri udwogo kwaku distinction. Ento umaku itimra gin acel. E gin ang'o ni? Wi poi pi video ma ubino mako cande ca, ma mwa waku Vera. Amito video eca juwodhe. Eyo. Pien eno kende re m'utie yore ma Vera unwang'o kudo bang'a sana, ma ke amaro ngo. Aya, dong' abineno lem abitimo. In icikri acika? Ageni. Afoyi sana gira mara. Mister Ojo. Lewic ma dit eke jabede ka nege kumo. Mandhane in i Mister Ojo. Iloko kabedo ma endi e, dong' udaro kapeni doko dong' kabedo mir abor. Preca yenyo bole kum lem ma Tesi weco. Man gin ceke ceke ma wanwang'o m'utie ka timere. Ia bed katal sana. Wabiyuza ngo nia tim maeni umaku timere i skul maeni. Ungo zo. Akwei, principal, akwei nia iwek ira. Eca ubedo tic pa Sitani re m'utimre eca. Ang'eyo ngo gin ang'o ni ma zo bino i wia. Ubedo tic pa Sitani. Ling'o piyo, Mister Ojo. Tic pa Sitani m'iweco no, aparo nia saa moko biromo ma ng'ati ng'eyo gam nyang' i kum lem ma reco ma ebedo ka timo zo, gigam gicaku loko wi Sitani ma nang'o dubo pare pe. Lem aswa. Wek ira, madam. Atimo raco mi dikra ku anyira ma reco egie. Eni ke Oluchi giku Vera. Ang'o ni? Ng'a m'ilwong'o anyira ma reco negi? In ungo re ma ibedo ivuto ku juponji ma co moko ci mi skul kaka endi e? Ivuto ku Mister Slide ceng' ma erwinyo eca. Eyo, ebede waco nia eromo ngo kadaro nindo acel ma nang'o pade ebedo ngo ku jal. Oluci wuku Vera, wu zo tie jovuvu. Akwayi madam nia kud iwinj lembe gi yeni. Eyo, ku gweno ma tin eni, Mister Unduk evuto kugi gin ario eni zo i soroni pa juponji. Wek kara nia gikadh English language. Ling' re ceno piyo. Eno zo lem betie ka timre i skul para. Okay. Aparo nia lem maleng' ma katimo ma katero ceke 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 i bong' polis umeku. Wek kara ginwang' lem mapol akeca i beng'u eni. Man kendo, amito awac iwu nia nicakre tin ni tuca weni dong' wutie ngo awiya skul ma kaka endie. Inyang'a ngo sana. Mania paka ibayo nyathin peri giri, ma inyolo de paka in. Nyathin m'inwang'u can pere iyeyo paka pi dwi 9 zo. Eno to ling'o ngo ba. Anwang'ra na cik atim kumeni eni. Wek kara kud enwang' can, calu ve an endie. Ing'eyo kite ma wan de wabedo kudu do yani. Aunty Zara. Aromo ka bino ka nyathin kene nedi? Ku kite ma atie kudu kawoni endie. Itimo rac akeca. Nang'o tura di ting'i teri bo mam peri i caro. Nang'o ang'eyo gici gwoko nyathin ni maleng' akeca. Nang'o ang'eyo gigwoke maleng' akeca. Itimiri rac. Ang'eyo zo inyang' de ngo. Jurunyodo para ca gitie jurucan akeca. Gwokri ma gwokri gigi de ubed ka loyogi. Anwang'ra ni aromo ngo ka piny medo can mukende zo. Ma ke gin de nang'o kwo betie ka sendogi. Ungo, ungo, ling' dong'. Ling' kud iywaki. Ling' kud iywaki. Mungu bigwoke. Gotta get up. Amothi ba madam. Ee, an de amothi. Abedi ka saka ka jarem para ebedo i kind ng'om kakae. Keling, ire mi tie Uju. Wakuri paka mana ceng' zo kpe. Wang'eyo ngo nia nyo nang' becibino tin eni. An nyinga tie Zara. Ndidi bedo koda kae. Oh, Aunty Zara. Ndidi bedo weco ira piri sana endie. Iwaco ni itie dhanu maber ira keca. Afoyo ibedo ber ire. Itie ajola. Iweco ira story mapol akeca i kum in eni. Iweco ira lembe ceke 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 ma utimre, ento kud idieng'. Rwoth Mungu kende ma beculo wang'e iwu. Amen. En yo kakani eni, avani nega sana. Keweka kalwong'e iri kawoni. Ndidi! Ebino podi. Ndidi! Ndidi! Ekebine, ng'ati moko betie ka sei. Itie ajola. Iki Uju jarimba, eno in kwa keneno. Kinenri no kwa. Iki Mungu para afoka nini sana. Mungu, wow. Ndidi, keneno kwa, paka podi zo asui be nen maleng' akeca endie. Ineno jawotha, eni zo tie lem pa Mungu. Rwoth Mungu ci weko nga wiya pare zo nyaka nok de. Cunya yom sana mi neni. Anong'o ma kibed kumae biri ti peri. Kibed ni kigonyra lembe ceke ceke m'utie. Kene kite mi yubri kudu, kene en yukwi. Atieko lembe lem mako weci. Anti pod oweki. Ewo. Rwoth Mungu ma malu i polo bimiyi fod ma dit, in i Ojo eni tap, pi ketho nia tic uwek an. Man zo abiweko iri ngo i kwo para pi lembe eni. In, hey, iki e Mungu para. Ndukwe. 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 Ndukwe, agwoko lem peri dong' uromo. Agwoko lem peri dong' uromo i kabedo maendie. Cidh i mac pi lem maeni ceke ceke. Ndukwe, andre ma tie ng'ati ma ulwong'o nyingi yo kakeca eca? Andre ma tie ng'ati ma ulwong'o nyingi i office pa principal? Nyo andre ma aori ni icidh ibed ku nyathi skul i Soroni, weka kenda yo, weka mane weka awek skul endi kud akwiyo cwiny. Ojo, Ojo, awaciri, in ungo re mitie ng'ati ma uponja ku bedo kud awiya skul i Soroni, in ungo, in ungo re miponja, ke weche iponja in ungo? Ndukwe, aponji kite mi vuto kud awiya skul i Soroni. Eyo, ento nang'o adi? Ndukwe, are ma adi nia itim lembene? Itimo de giri. Ibedo ka time ku bang' kogweno. Ibedo ka time ku bang' kureto, man biro uthieno. Ibedo iponji ponji zo dengo pi Soroni. Aweciri i lemandha. Ojo, in eni, in eni, adieng' pirang'o ma ang'eyo ng'ati ma calu in? Itie dhanu ma rac, man ma ming' kara. In i sitani. In i sitani ma dit akeca, kun bang'a i dhanu ma ming'. Ineno, kumi de gum. Kumi de gum nia aweco ngo ni polis i kum timo peri mi ming'. Eyo, ka nang'o anyutho nang'o kawoni eni, nang'o dong' gimegi dong' inyongo moth i ie yo kakeca eca, ka dong' wakaneno lemunge miweco. E Mungu, e Mungu, e Mungu, akwei, e Mungu, e Mungu. Ineno Ojo, nang'o in ikeca? Ka nang'o nia ilwong'o nyinga an endi e i polis kakeca eca, nang'o aweci gi lem ma pol akeca ma ging'eyo zo ngo i kumi in. Lem ma reco ma pol ma ibedo ka timo i skul kaka endi e. Kenenri no. Kawoni nang'o gifungu yo kakeca eca, gici giboli i lagoon. Kenene ku dhoge ne. Afo Mungu nia iweco ngo lem moko yo, pien utie lembe moko mukende mupondo, ma zo uwok ungo i kumi in eni. Nang'o awodho lembe eni zo malo. Jung'eyo kawoni eni. Nang'o jung'eyo kawoni eni. Kene jal ma ming' endi e. Ibedo ka timo zo nedi i Soroni, ma nia imito iwodhe, kud uluth peri e? Ibedo ka timo zo nedi? Kenene, paka re i Soroni. Ibedo ka timo zo nedi? Jadit muti. An a jater wang'e maber akeca. Nyego negi. Gwokri kite miweco kud i bang'a. Nyego beka negi. Gwokri sana, abigoi yo. Igoyo ng'ani? Gwokri, abigoi yo. Ituk kuda an. Ndukwe, in endi eni andhandha igoya de. Andhandha ni emulu kuma. Abiponji ponji ma dit sana. Ayi zo ngo kania itimri kumeni eni. Pirang'o ni ma zo? Aromo ngo kapi ni gwoko nyathin. Eni ke, gwokra an gira gira de ubed ka loya, Ojo. Aromo ngo kapi ni gwoko nyathin ku gwok ma tira ma nia umako edong kudo. Aparo nia ya itimo ber kama en i ie. Ageno nia becibedo ni anti saa m'iyero nia ya idong' bed ka remo. Aromo zo ngo kapi ni yio kodhi lembe ma akadhi ie ni timo lem atimo. Ento atimo lembe ni zo pi nyathin man an. Aya. Anyang'. Afoyo. Bonje do. Aya. Calo dong' wi thuolo kendo. Umaku wacwara i nyingo pi UNEB. Fom dong' wok. Umaku wacwa gamgi de kawoni eni. Ang'eyo. Ento an ape ku sente. Kodi dieng', abecikonyi. Eni ke akonyi ku kodhi gin moko ci ma ibed ka mito. Kodi dieng'. An i ng'eti dong'. Iwinjo? Ang'eyo ni avana nigi sana. Edo lemandha. Endie newspaper ma jukiewo ku nying Ndidi Amaka, man jarim pare ma Uju, ma nia gibed ka sayo. Wang'eyo ginwang'ugi. Ero tura ginwang'gi piyo yo. Amito anen kum nyara. Omera, kodi dieng'. Ku lem ma dong' gikiewo i newspaper endie. Man, mana ceng' ca, i radio mange ku television ma gibedo ka cwalo atwong'a. Jubinwang'ugi, ng'ati moko ci dong' ubed ka sayogi kawoni. Man principal ucikre ni emiyo mic ma dit sana ni ng'ati moko ma kan unwang'ugi. Ndiri be tie ka nega yo. Ndiri tie ka nega, die city tie ka bedo moko ma yot ungo ma nia nyathin ma tedi mako uwoth i ie. Edo, man pir wan wa jodongo de. De ceke uyot ungo iwa. Iweco lemandha. Wabed ku yioyic. Wabed ku yic ma nia jubenwang'ugi. Tura bed kumeni yo. Ndidi Amaka. Ndidi Amaka. Hey. Kongo maber sana. Weche njoye sana endie. Aya. Henry. Wabedo dong' oro acel zo ma iri le ibino ngo i ot i bang'a. Ifoyo peri pari ka bedo i Abuja ka njoyo sende pa zei peri. Nia sende pa zei? Ma kani mi weco pere ne. Ineno, an dong' anwang'o sende para gira. Gin moko ce dong' akuro nge bo zei para. Ataki yore para gira. An atie hustler jal. Eno ling' akeca bro. Eno ling' akeca. Man wine mit. Iling' akeca e. Edo. Inwang' gire zo yo kakani eni, bei mi gire tek endi e. Wi dong' owile. Wora be ai kugi i ng'om ma woko. Oh, wiya poi. Eyo, eyo, eno lemandha do. Kawon dong' ibed ka tiyo dong' ku gin pa woro kumeni? Aneno, dong' aneno. Eno ketho wiya poi. Gin ebedo ka mol wa pi nam. Ceng' ma nyira skul ca gica gibino wanambo kugi. Edo wiya poi maleng'. Henry, wi podi poi pi diewor m'ukadhu eca, e? Aneno. Wiya zo be wilo ngo pi diewor ma eca ne. Anyira skul eca gibedo ber ba. Ento co ma reco eca utio kugi maber akeca e? Anyira eca gibedo anyira maber akeca. Giber akeca. Kadi nang'o nyako peri bedo leng' oloyo zo man, ma jumaro loyo zo. Ento e, bedo ber akeca. Ndidi Amaka. Ang'o ni? Ndidi Amaka. Eno die nyinge. Oh. Eber akeca. Wiya zo be wil pire ngo. Eber ka nang'o waromo kode kendo. Ineno Henry, wi dong' umako wil pigi, ing'eyo, watuc dong' i level mukende kawoni eni. Edo. Wiya zo be wil ngo pi Ndidi. Zo ngo. Nyako eca uketho apodho kode mar i diewor acel ma rom eca, ma wavuto kode karacelo. Aweco lemandha. Jawoth apodho i mari. Aya, penji ne kumae. Ing'eyo kaka ma en iye? Man itie ku namba sim pare de? Eber ka nang'o tie. Edo. Ento ang'eyo. Ang'eyo nia ber Rwoth Mungu biketho wabedo moko kode eca. Ang'eyo. Ke winji no. Itiyo peri pare ku yo yic. Aya do. It's so insane, the kind of things that come my way every day. Iki, iki, Aunty Zara, ke par ni ang'o, ke tem ka paro. Cuny yom akeca kumeni, gin ang'o ni mutimere? Aunty Zara, maendi dong' utie gin m'uloyo yom cuny de. Aromo zo ngo kapi ni iyi. Rwoth Mungu ajikine baka ujolo lega mwa. Iki. Uko weca ng'ei do. Gamente ting'wa wac isomo i university paka manano. Pak ubed ni Mungu. Ke neno kwa cunya yom i Hosana endi e. Ke neno kwa. Ajikine baka umondo i university. Eyo. Lek peri bino andha yo aneno. Edo ka lek doko lemandha ci eno tie gin ma zo abeda leko pere mito dugo ngo endi e. Mane gin ma beka mito. Arumo alego pere pi kare malac akeca, ajikine baka lembe de gamo rombo. Ke neno kwa ayi de ngo podi. Aunty Zara, afoyi sana e. Jarit ma meng'e ndi ni kakani. E Ben. E Ben. Ben, sende para ni kani? Sende para ni kani, Ben? Sende ma kani ma iwaco pere ne? Sende ma gwoko amito awil kodo dek. Dek ma waci camo, ma dhogi ede ubeci camo. Akwe cidh icai sende peri kaka m'igwok iye. Peko peri tie ang'o ni? Ben, pirang'o ni ma itima zo kumeni? Pirang'o ma zo bedo itima kit lem ma kumeni eni? Awok i lela kuloka, nyathi sende manok ma bedo anwang'o. Iting'o paka cwec, imadho kodo kong'o, man moko ku taba. Sente ma kani? Eh? Akwayi iweka yo, akwayi iweka yo. Ang'o m'icai bang'a? Ben, akweto, icidho zo ngo kaka moko yo. Kama icidho upe zo tineni. Inega tini paco kaka endi e. No, weka, cidh icai sente peri yo kuno. 'Cause I wanna wake from it someday. I wanna know. I don't know how. It's so hard for me to Uju waci camo ang'o ni tineni? Ang'eyo ngo de yo, sente ma romo cam zo de pe i kumwa. Edo, aya, ineno, ing'eyo muziri wa. Waromo ka wilo ngor moko, wagomo medo i iye eca. Inyang'i, wagam jebe karacelo, wek kara ebed maleng'. Ing'eyo Auntie Zara wacu ecwalo wa sente i ceng' kasa 5. Dong' wako wati ku ma nyanok m'utie i kumwa. Aparo inyang'. Ndidi. Aparo nia wanwang' teaching i exam mi semester mwa maeni. Wek kara wanwang' sente moko giwa, kara wajik ka sento Auntie Zara, ma nia bed cwalo wa sente endi e. Ee, eno iweco lemandha yo. Eno tie paro maleng', iweco lemandha, eno tie paro maleng' akeca. Pien ka watie ku sente moko giwa, waromo ka konyra giwa de maber. Auntie Zara tago piwa keca, dong' kud wanyai re pek akeca. Dong' nyutho nia make tho piwa. Iweco lemandha yo. Aya dong', ke ka acidh i soko kawono iwinjo. Akoi nia kud igal, kec beroko ya mi tugo tugo ngo. Aya do, oke cidhi. Re kud ibed ka lubo tok coyo kuno ba. Ang'o yani? Udoko dong' oro 4 zo kawoni eni, ma nyathi para ma acel kalong' man nyara, Ndidi urwinyo, ma paka jusai junwang'e de ngo. M'uweka paka ma cinga nano i oro para ma dong' m'uti e. Pirang'o ni ma zo kwo rac akeca ira eni? Abedo paka kud awiya abic mukende, ma zo gibedo giri ungo, kadi oro acel ma acel endi e. Acel m'udong' ma kwo, de paka urwinyo ira cen ma kawono dong' epe. Eno ke zo paka i yore moko ma ang'eyo zo de ungo endi e. Pirang'o ni ma zo kwo utingo jaremo kuda, erac ira keca kumeni eni? Pirang'o ni do? Mameto, an uweya kal, mameto, an uweya kal. Mameto, an uweya kal, oge mem kandiota. Aparo nia gikadho i litho ma dwong' akeca, ma ging'eyo ngo kaka ma an i iye, man gin ang'o ni ma utima. Nen calu eni kare maleng' mi nenogi dong'. Ungo, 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 ungo. Umaku ngo ginen kuma wang' ma atimo lem para, ma asomo atimo graduation i university. Tura i yore ma kumeni giromo kaweko ira, i kum remo ma lith, man lewic ma anyai i kumgi. Jurunyodo para dong' gicoyo cinggi nia zo gibineno ngo kuma kendo. Ang'eyo eno bibedo tal ic ma dwong' igi, mi dok i paco ienga ma kago. Calu ng'atu m'utimo graduation, eno kit tal ic ma mito amini jurunyodo para de. Calu dong' nyargi ma gidaru ka ng'eyo nia ya utho con. Ento rik atuc pare ndwiny i wang'gi, ni ng'atu m'utimo graduation i university. Keneno kwa. Aromo zo ngo ni koro, eno bibedo nindo para mi yomcwiny m'uloyo zo i kwo para. Kadi an de. Uju, Rwoth Mungu udaru ka piny loko lembe ceke ceke m'ukadho marac i kwo mwa, ni doko ni lembatuca. Ang'eyo, pak man yung ma dit akeca umaku cidh ire. Amen. Sawa dong' mi cam. Edo an bende atye ka mako cal. Auntie Zara, imito icam ang'o ni? Mucele ku gweno. Mucele ku gweno? Eyo. E, ke konya e. Aromo ka nwang'o. Ndidi. E, ke lwong kendo. Nyang'ei. Eyo. Eno kara in. Nyingi tie Ndidi Amaka kumeni ngo? Wek ira. In i ng'ani? Kinen wang'a i tororo. Wi zo poyo ngo pira? Warombo oro dong' kadho le i party diewor. Eno an a Henry. Henry do. Henry! Eyo an. Yeah! Oh my God! E Mungu para. Kenenri no kwa. Sorry, Henry, wek ira. Anyuthri endi e Uju, ite jarem para. Afone ni ba. Eyo, an a Henry. Man e Aunty Zara, e aunty para. Afoyo neno kumi. Eyo, an de afoyo. Wow. Ojo karacelo ku Aunty Zara, en de jarem para Henry. Henry karacelo ku an warombo diewor moko acel. Eyo. Oro dong' ukadho le. Oro ma con akeca, eyo con. Ndede. Ang'o timre yo kaka endi e? Cako eca zo podi wok ungo. Eyo. Ee, in cako Henry peri ne ba. Imito iwac nia Henry bed ka mito mit mi dugo dugo ngo. Lemandha do, an ang'eyo. Ento in podi imito kumeni kumeni. E, Aunty Zara, in zo ilare ngo e. Ineno? Henry ku an watie juremo. Lem moko m'utie ka kadho i kindwa zo pe. Uvufo. Ineno mar. Atie ka neno i kumi. Weng'i no zo pong' ku mar kende kende. An ang'eyo do, abedo champion i thenge maeni. Dong' zo ng'ati ma volo an endi upe, ang'eyo lembe zo yani. Ang'o m'imito imung'a ne, ang'eyo zo. Ungo, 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 i lemandha, gin moko mbe ma zo betie ka kadho i kindwa ku Henry. Henry tie ng'ati m'uai kud i pacu m'ulony mi dugo dugo ngo. Okay. Dong' ang'o ni m'eromo ka paro ni etimo kuda an ma an endi yani? Gin ceke yo, gin ceke. Ineno ke wek awacri, ka jal utie i mar ku ng'ati ma nyako, inwang'u zo ngo lem m'iweco man mondo i wi, kabedo ceke bedo afunga. Awecri lemandha. Lem ma wok awoka wi zo bedo pe. Ang'eyo lembe zo do. Kenene no. Amito diewor ma tin ubed iwa special. Kan aweco i kum diewor, wiya po i nindo mir acel ma warombo. Ibedo ng'ati moko ma lwor akeca. Eno nang'o pien alar abedo nyathin skul man cwinya zo bedo ngo yom pi lembe ka timere eca. Eyo, wiya poi. Sorry pi lem ma eca. Lem moko pe. Man sorry pi lembe ceke ceke. Ento, cakre ma wang'a podho kumi diewor ma eca, mar peri mol i cwinya waka ruma. Henry, iweco ang'o ni eni? Atie ka weco nia, ka ivuto karacel ku ng'ati m'imaru, imito ngo nang'o diewor eca zo maku thuma thuma de. Amera keca ku ler mir adunda para ceke, paka ber i cunya kuno. M'aparo nia namaka wabed kudi karacel i anyim. And then I try, I really try. I tried, I really try. I try so hard to understand. Ndidi para, ndidi amaka, macel para kalong'. Akwai nia igiera. Wac eyo do. Henry, iweco lemandha? Cako con i kwo para zo pod abedo ngo serious kumae ndie. Yes! Eyo, ayio nia dong' agieri. How do I explain? You won't believe it is true. How do I explain? How do I make you believe? How do I explain? You won't believe it is true. Mama. Mama, eno an Ndidi Amaka. Eni an Ndidi Amaka. Eyo mama, eni an anyeri. Ndidi. Eyo mama. Mama, atie ngo ghost. Ndidi. Ndidi. Mama, atie ngo ghost, atie nyeri, Ndidi Amaka. Ndidi. Mama, eni an. Ndidi. Ndidi ng'om. Ndidi. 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 Mama. Nanyi. Mama. Nanyi. E, kebin, e, kebin, kebin. Ndidi eno in. Ndhu Ndidi ma nyara e. Eyo, mama. Ndidi. Nwa beze. Na nwai. Ndidi nwai ya baba. Eno an do. Ndidi. Hey! Chingo. Ndidi nya idi ndo. Ilwong'a ni ang'o? Baba, eni an, eno an do. Nena ma co. Kena ndhu kara pud ikwo ya. Ite jolo nyara. Afuo dwogi paco. Azuka. Azuka, kenen thangu e. Woda, ite jola, ite jola. Afuo sana. Mama, mama. Ute ajola. And then I try, I really try. E, kekele gi kom. I try so hard to understand. So hard to understand. Uter kom, uter kom, uce kar waco abedi. Cidhi, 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 cidhi do. Dok keca wek kara jukele do kom maber ke ibedi i wiye kong. Iwinjo wa, kawoni yeni. In bed kae kodi cidh ka moko. Ndidi amaka ma nyara. Abedi ka neni paka pod asu ite jakwo. Eyo mama, Ndidi. Ndidi amaka iai kakani. Mama, ete story ma dong' akeca. Ng'onde nyanok. Mama, lar ringo ka nang'o copre leng'. Mama, cunya yom ni abedi ka neno in uku baba mange Uncle Azuka, uzo tie maber. Mano kwo, afuo Mungu pi maeni. En unindo maber akeca i kwo para. E? Nyara ma nyaka nok, ma ageno ni enyo nang'o utho. Udwogi bang'a ka eni nyako ma dit dong'. Pak ma dit ubed ni tipo jodongo mwa. Afuo Mungu yo. Jalawobi. Sir. Nyingi Otie ng'ani? Afuo sana jadit. Nyinga Otie Henry Okemwa. Henry Okemwa? Eni thango. Wekra, wekra nia ya anyuthe ngo iu. Uncle Azuka, mama man baba, en di Otie Henry. Wod pa Senator Okemwa acel kalong'. Man, emito ka gama. E? Keling. Emito ni agam in. Eyo, mam. Andhandha kumeni? Eyo, mama. Eyo, mama. Eno story ma dit. Nuku ifene eme. Iti ajola woda. Afuoi sana jadit. Ungo ngo, are moko nang'o afuoi pi dwogo nyara cen i paco. Kawoni dong' acwako gin moko ci ma imito itim kode. Ozigbo. Nna nnọọ. Afuoi sana jadit. Nwa senator. Iwaco nia wuru Otie, Jaralonyo Okemwa. Eyo, eyo. Eno leng', ing'eyo Jaralonyo eca? Imito iwac nia zing'e ngo? Ang'eyo jadit Okemwa eca. Etie ng'ati ma dit m'umaru politics mange, e jakoloka. E jakoloka ma dit akeca. Ineno? Cunya yom nia imito igam nyar umira. Dong', itie ajola i lembe ni. Itie ajola. Afuo sana. Afuoi baba man in de ma. Afuo sana. Ndidi amaka n'aka jide, n'aka jide, n'aka jide. Iya. Nnọọ, nne. Idwogo, ho. Oke nwa na-abịa ịlụ nwa. Sị na oke nwa na-abata n'ụlọ a. Ndidi nyamira. Ineno cunya yom piri sana. Anwang'o rave maka ywaki. Kene Rwoth Mungu uyubo gin moko ci ma nang'o enyotho i kwo peri. E? Ang'eyo ngo nia nyo nang'o eromo kabedo yot ni jurunyodo para ni weko ira, man giyia ve calo nyargi. Man mi cwako pi gamri mwa karacelo waku Henry. Ho, lemandha, Rwoth Mungu ubedo ber akeca iwa wa ceke ceke. Edo, gin ma wabe ka mito ceke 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 dong' udaro ka pini timere iwa. Man ma warwinyo zo dwogo. Lem ma talo ia loyo zo utie nia ya, won Henry de zo ukuca ya ngo nyaka nok de. Eyia ku cunye zo nia ya agier wode eca. Ke nenri giri nokwa. Ke nenri no do. Anti Zara ang'o? Ng'ama neno nyako ma leng' calo ve in nendi e, unwang'o jal ma kura pare ber. Ng'ama yingo nia wode maku kud ugemi. Nyuthira. E? Igine yot ni nwang'o? Kud iwec lembe ni kendo yo. Wego mbe ku giralonda. Edo, embe zo ku giralonda. Aya. Anti Zara. Uju ma jarem para maber. Lembe eni zo nang'o becitimere ngo, ka nang'o nia wun ario endi uzo, ucungo ngo ma tek i ng'eya. Mi cwaka man mi miyo ira tego cwiny, saa ma abedo kakadho i lembe ma tek. Cunya yom akeca. Kud iwec kum eni zo kendo. Nia wan re ma wakonyi ni kadho. Dakika ma imondo kud i pacu bang'a yo kaka endi e, gin ma beco cak timere i kwo para. Aromo ngo kape ni voli, ka nang'o nia peri in ungo, nang'o do anika nika won yeni. E, nang'o dong' atho con. Edo ikonya ketho akadho lembe reco ca yo. Lem maleng' utie nia ya, wun ario ceke wubitago ngo kendo calu kite ma watago kudo. Pien Henry ucikre nia i ng'ei matrimonio mwa i dwe m'ubino, ebecipango ot ma dit maleng' akeca i wun ario. Kud iketha atho do. Edo. Man kendo ebecimiyo iwu tic i kampani pa wone. Ma en lem ma romo ka nega. I kwo para zo i wi zo, kodhi news maleng' kume nini naka zo podi awinjo ngo. Edo cunya yom, Rwoth Mungu kende re ma ukonye. Ineno Henry peri, Rwoth Mungu biculo wang'e kud abamba ire. Man gier e, ibinyolo anyira, ibinyolo co. Man ineno gier e, Rwoth Mungu bicung i ng'ei ma kwe. Amen. Eciketho kwo dok ra yot dong'. Kwo dok ra yot dong'. Friend. Yeah, your best friend. Weka, weka ka enjoy, weka enjoy, enjoy, enjoy. Cunya yom piri sana. Recharge card. Ujugi ku ndidi. Hey! Vera, eni Vera? Vera, eno ini? Ikie mongo. Ang'o timre eni? Pirang'o ni ma inen kumae, mange itimo ang'o kakae? Etie story ma bor akeca. Wacidhi akweya kweya, ca ng'wec, wawek kabedo eni. Uju, amito awinj story eni. Vera, ang'o ni mutimi eni? Adieng' ngo i kum story pare. Uju, ke kwi kumi. Kwi kumi akwei. Uju, akwei nia iwek ira. Wek ira do, yani kiri kiri. Ang'eyo nia con i skul kuno, an ku jurimba waketho kwo bedo tek iwu i skul. Atie sorry, apara ang'eyo ang'o pi lembe ceke ma abedo atimo i kumwu. Dong' akwayu nia wuwek ira. Me. Uju. Uju, ineno? Wawek ire, iwinjo? Wamikre kare mukende kendo. Kadi Rwoth Mungu mi polo de uweko iwa, ugamo miko iwa kare ma nyen. Dong' watim marom ni nyamego ma eni de. Uju, akwai nia iwek ira. Vera, kud idieng', wabecikonyi, iwinjo? Kud idieng', kud idieng'. Aromo zo ngo ka yo ma eni, Uju, akwai. Nia party? Kodhi kit party ni manene di man e? An ke lem para tie ang'o ni lembene? Ndidi. Etie party pa jumoko ma pigi tek akeca i die town kaka indie. Kumi gum nia ya in de julwong'i icidh i kindwa. Ma ke giculowa sente ma dit akeca. Cak ma junyola zo pare cidho ngo i party nyanok de. Dong' pirang'o an? Pirang'o ngo? Itie nyako ma leng' man ma riek akeca. Kud idieng', waponji ko lem moko cumaki ing'ei, ma podi urwo diewor uromo ngo, iwinjo? Eyo, ndidi. Wamikri kodhi gin moko ci ma ibecikendo i party maeca ne. Abinyuthiri kwo ma dit akeca ma icikwo kudo yo kakeca eca. Man kendo ndidi. Ang'eyo imito sente m'iwilo iri piny mukende ma imito i skul kakae. Iromo ngo ka kuro kwa i ba jurnyodo piri kende kende. Ing'eyo maeni, uvopo? Eno ng'agi? Wucidho yo kakani? Jadit Clintus yani, eni wan do, eh? Wan anyira peri do. Wamito nang'o wakwo wawok kong i town kawoni nyanok, ento re wabedwogo. Nia wotho nyaka nok, wucidh i town. Kumeni, wi wil ung'eyo ngo nia gin ma wucidho sai kum co mukende no, utie kumwa de. Boss Clintus ne, wabiro bolo ita piny moko ka wabetieko wok ba. Wi butie ka poya poya? Ni dok kakani. Wuneno Ovola, uwacra nia wabitimo tic moko ma nyaka nok kende. Ma wang'eyo ngo nia en ubedo uvuvu ma dit. Nang'o ang'eyo nia etie kodhi kit lem ma kumeni, nang'o za lubu ngo kakae. Cwinyi za yom ngo nia wabetie ka nyuthi i kum lem ma nyen mi ng'omi? Amito ngo, man amare ngo. Okay, mir acel. Uju. Eyo, in, kerwiny kakae, wamito weco kude kende. De kawoni. Umako pony kite mi weco ku dhanu ku woro. Dong' eno kit lem manene di? Kana ru wado thenge endie. Icopo ngo yani? Uju. Ang'o ndidi? Nia ka itimo ang'o ni? Wugena lworo wun e zo anyira. Wuwinji. Ang'eyo lem ma wuceke wutimo. Dong' ka wutemo tugo kuda, lem m'upondo mu skul zo, ubecing'eyo. Uju. Uju, akwayi akwaya. Kud wanyai lem moko marac i dieceng' ma tin eni. Ke konya ke wek koko we nyakanok, akwayi akwaya. Nyakanok. Eyo, ke ai kawoni, cidhi. Riny kumi. Ayo piyo. Cidhi. I saa ma abedo ka dwogo, pe ng'ati ma arombo kudo. Ng'ane? Nyo principal? Ungo. Utie ng'at ma ming' ma lwongre ni mathematics teacher mwa ca. Imito iwac ni Miss Martha? Eyo. Ejuka, egam ecak penja penj moko ma mi ming' akeca. Ko daro ka pini ponja lesson ma dit akeca tin eni. Anyang' pad anyang'a kite ma adaro ka pini nyotho kudo kwo para con eca. Ke nen Ndidi gikud Uju. Gin dong gitimo graduation. Man kendo gibedie ka timo maleng' akeca. Ma wan adek ma wabedo kwo nia ya wiwa reco. Watembo sana ni nyotho wigi i skul. Ke nen wa e kony mwa doko pe. Kony mwa doko pe mi dugudugu ngo. Ma gin dong ginwang'u family maber. Tesi tiyo calo jagwok leng'o i soroni. Oluchi celo popcorn, mange elworo mucungwa i die street. Man an ke nen dong kabedo ma abedo ka managing e do. E Mungu yani. Eni ke zo watim ang'o ni i kumwa eni ke neno kwa? Watim ang'o ni eni zo yani? Giwonda nia wawoth ku gi diewor moko, ma ke givola nia wabecitho saa eca i party. Ang'eyo ngo nia nyo nang'o gitimo plan nia gicirombo ku co moko ka kejeca. Kan wacidho. Ang'o? Ndidi. Ang'o? Gidiya paka giketho avuto ku co abic i diewor marom eca. Uju. Uju. Sorry pi lem mutime eca sana. Ling dong, ling dong, ling dong, ling dong. Ling dong, winje, winje, winje. Wiwa wil dong pi lembe zo mukadho, iwinjo? Wek lem mukadho zo dong ubedi. Ke nen Vera, ke nen lem itye ka kadho iye. Nen. Ang'eyo inyang' zo ngo. Abedo i rem ma dit akeca, pi nindo ma dwong' akeca. Man, i yor i ng'e yeng aryo. Anwang'ara nia iya tie. Gigam giting'a gitera i bot daktari mukwek. Mugo konya wodho ic eca. Ebedo lith, ebedo lith zo sana. Ling dong, ling dong, ling dong, ling dong, ling dong, ling. Bin, bin, bin. Ling dong, ling, ling, ling. Kud iywaki. Ni ang'o? Opedo. Itimo ang'o yo kakeni? Umako aremo penji pirang'o ni ma inen leng' akeca kumeni eni. Nyako ma co ceke ceke tho pere mito. Utie para. Akuro ma eni wale akeca kwo para. Niketh ibed min oda. Man acikra nia ibiparo zo ngo, ang'eyo ang'o? Ameri. An de ameri. Ndidi, ni ang'o? Gin moko pe. Lemandha? Ang'o, ang'o? Kud iwac ra lem moko pe, ibedo ka nen zo tung' akeca kinindo eni. Kud iwac lem moko pe. Pien cunya yom ngo pe lembe ne. Ang'o m'utimre ni? Ke weci do. Henry. Wekira. Ang'o ma nia awekri iye? Ang'o m'utimre? Man itimo ang'o? Ang'eyo nia imara sana. Ento aboli calo ng'ati ma dhako. Iweco ang'o ni eni? Ibola ngo do. Ibola ngo zo calo ng'ati ma dhako. Ngo, aboli. Ang'o m'itye ka weco eni? Awinji ma nyoro ma ibedo ka weco ku zei peri diewor. Ang'eyo nia ibed ka nyayu complain i kuma wan ario kudi ma nia nyathin zo pe i kindwa, ma dong' wabedo kudi oro ario zo i gier. Henry, akwei nia iwekira. I kum lem maeni, kud idieng' zo, an anyayu ngo complain. Ng'ati moko mbe zo m'unyayu complain. Etye maber, ungo kud iywaki. In uzo lem utye ka deng'o cunyi ne? Akalara bino yac saa ma nang'o abedo i skul. E jugam juriema pi lembe eni. Ang'eyo ngo zo gin ang'o ni m'utimre i kuma saa maeca. Ang'eyo ngo ng'ani ma uketho ic i iya ne. Pien cako con ku con zo ng'ati moko ma nang'o pod abedo kud pe i kwo para. Lembe bedo ira ni tal ic. Ikela ri yac. Eyo. Ebedo diewor ma wabedo i pacu pa Emeka ma ibino ku Vera ku juriem pare ca? Ubedo kumeni? Yor i ng'eye eca. Adok anwang'ra dwi 2 yor i ng'ei lembe eca. Iki Mungu para. Eno ketho iringo pacu cen ibedo ngo i ba jor nyodo peri? Eyo. Iki e Mungu para. Jariem para ting'a utere bong' daktari nia maku wawodh ic eca. Wang'eyo ngo nia zo daktari eca bedo ukwek. E Mungu. E kwo para urwinyo saa ma nyathin ca uyenyo ka wok. E jugam juriema, wan ario karacelo wa ku jariem para eca. Eno thala m'uketho wabino kudo i city ne eni. E agam aromo ku Aunty Zara m'ukonya. Paka bir wang' ma nyolo nyathin ma nico. Itye ku wodi? Eyo. Henry, dong' akwai nia iwekira. Kie Mungu para. Iki Mungu para. Ineno gira mara, umako zo ngo ibed sorry ku lem moko, pien an re ma anyotho. Gin ceke m'utimre i kumi ubedo nyoth para. Man amito icikri ira nia ya ibiweko ira. Pi lembe ceke, cikri ira nia ibiweko ira. Henry. Henry, amira akeca i cwinya. Ma aromo ka weko iri pi lem moko ci. Kende nia amito in re ma iwek ira. Ang'o ke m'umako awek iri no pe? Pien eni zo ubedo dubo para. Abedo dhanu ma ming' kud ung'ith mi thino, man jangiri. Diewor eca i ot pa Emeka. Diewor eca. Atimo gin moko i kumi. Man lewic ma dit akeca bed kene ketho kori kawoni eni. Oboye, ibedo zo yo kakan eni zo, abedo ka sawa de zo in eni. Ni ang'o ni? Nang'o amito ke ikonya. Okay, ni ang'o ni? Ibedi ka sendo winyo mi lieli, eyo tap kumeni. Calo emadho ngo kong'o, itie ka mito piny moko ma mero ngo dhano. Dong' mi kira ku piny ma kethe nindo. Eno tie lem ma yot akeca. Oh. Aya dong' cidhi. Eno ber akeca, eno ber akeca. Afoyo sana jawotha. Henry. Yeah. Wok i lela ca itug tugu. Calo jumoko gitimo tugu kudu. Tugu? Bro, iparo ni nyako ca romo ka yio tugu? Ekwero ni idho kuda malo kuno. Kara tim ang'o ni ekweto ni idho kuda malo. Ineno Henry. Nyako eni tie nyako matidi. Dong' emito podi abidha. Dong' ketem ka medo mito dhok peri. Eyori ng'eye. Egam iyo. Dong' kan efoyo nia wacidh kude malo, nyutho nia umako dong' adiya adiya. Kumeni, aromo timo ang'o ni? Aya winji. Anyira cuku tie marom. Gimito gila gitem nia ginwang' mir acel. Dong' umako inen nia etago le ka dong' eyio. Egam podho i line. Dong' tek ine kelo wiye iri kendo tap, umako wanen nia watembe yore mukende. Nia yore mukende? Yore mukende ne tie yore ma ninedi? Itie kiwaco ang'o ni eni? Eni nyutho ang'o ni kigonya ka winy maco? Oh, yes. Aya Henry, penji ne utie kumae ndie. Itie ka mito ka liel ku ng'ati de kawoni eni? Bro, ipenja penja? Amito aliel kude do aka kene anyira mpon nok nok kwa. Dong' watie ka kae ndie pirang'o ni? Mak ma endie. Cidh imiye. Yath acel kende kende ma bolere i mith eni. Egam thum. Emeka. En ang'o ni, man etimo ang'o ni? Henry, jik ka penjo penji ma dit akeca yani. Utie yath acel kende, kud iketh male, keth acel kende kende. Dong' ng'e nia Vera be tie ka kura malo kaca cande ca, atieko lembe lem ma katim kude. Every day. And then I try, I really try. I try, I really try. I try so hard to understand. So hard to understand. Maybe someday I will find a way somehow to figure it out. Figure it out. Figure it out. But how do I explain? How do I make Ndidi. Itie maber, eh? Okay. Okay, aneno. Is this a dream? I wanna know. Is this a dream? I wanna know. 'Cause I wanna wake from it someday. I wanna know. I don't know how. It's so hard for me to even believe myself. Believe myself. Believe myself. Yeah. And then I try, I really try. I try, I really try. I try so hard to understand. Maybe someday I will find a way somehow to figure it out. Figure it out. Figure it out. But how do I explain? How do I explain? How do I make you? Eno bedo kite ma mi kiri kudo yath, agam ateri malo wi grofa. Ibedo marac akeca. Ento aso podi ileng'. Aso podi ileng' akeca. Ento aromo ngo ni kwero. Aromo ngo ni kwero. Agam amedra wabedo kudi. Man. Ang'o? Aniang' nia kare maca podi ibedo ngo ku jal. Ento nang'o dong' ebedo lit akeca. Kendo en wec peri ma winjo saa ma iciew, ma zo wi romo ngo ku poi pi lem m'utimere, ma yat ca umeri kudo. Ageno thum eca. Ang'eyo ngo nia zo nang'o itie, man ang'eyo ngo nia nyo itie ku wodi moko. Oh my God. Akwai nia iwekira. I lemandha ameri. Nindo kadho ngo ma zo aparo ngo piri e. Henry. Iki e mongo para. No. No, Henry. Aromo ngo ni nia zo itimo lembe ni kuma in. Kara in re ma zo itie ng'atu ma unyayu lembe, m'uketho atago kudo i oro ma eca zo i wi zo. Henry. Henry. Nang'o kwo para de urwinyo kare ma eca? Iromo timiri kumeca zo nenedi? Iromo timiri kumeca nenedi? Adegi. Iweco dhe. Itie ku twero ci mi daga. Ento akwei. Akwei. Ku thwon mar ma dong' utie i cwinya kumi kawoni yeni. Akwei nia iwekira. Akwei nia iwekira pien ang'eyo ngo gin ang'o ma abitimo i kuma ka iweka. E do aweco lemandha. Akwei nia iwekira. Cikri ira. Kudi. Lengri cen i ng'eta. Lengri cen i ng'eta. Ndidi ungo, akwei. Abedo ming' akeca saa ma eca. Lembe ceke timre ku the lembe. Dong' akwei nia iwekira. Wek wi wil do pi lem ma eca yani. Ndidi. I've been told so many times there's more to life than what you see. It's so insane, the kind of things that come my way every day, every day. Lem moko pe Ndidi. Akwei nia iwekire. Ineno, nen lero. Lembe zo bedo maleng' i ajikine. Nen calu eni kite ma Rwoth Mungu ketho nia ya ubinweng'ro kudo kumeni eni. Akwei. Wekire, itie cweri. Abetie ka kwaya akwaya. Ndidi. Akwei nia iwekira. Akwei iwekira, wek wi wil pi lem maeni. Atuciri dubo para. Igam icikri nia ibeciweko ira. Dong' keth wi wil. Itimri ira zo i yore moko ma aparo ngo. Bor akeca kite ma aparo ngo kudo. Anwang'o nyathin mwa. Inwang'o nyathin mwa? Eyo, ang'eyo kama ebedie. Watiyo ku kony pa ju mi od yath ka kama igonyri iye. Agam anwang'e. Anyutho ni zei para. Ewacu etiyo ku yore moko ci mi nwang'o nyathin ca umako edwogi. Ninyutho dong' gibecimiko nyathin mwa eca? Eyo, wacako lembe ni dong', ento emito in m'utie mine. Wek kara lembe timre. Akwei tere ba woda kawoni eni. Tere bong' woda abekwei. Ungo ke kor, ke kor ku i kumi. Ineno? Mir acel, amito nia ya iwek ira. Amito wi wil pi lembe en dong'. Wek lembe dong' ubedi. Eyo, wekire. Akwei. Akwei. Pien ka ineno wodo eca ku weng'i ba, eleng' leng' moko ma endie. Eleng' man etieko bodho man wadwoge. Man amito wamikre mar ma watune kudo cakre nindo mir acel. Ento etie ka mito nia ya iwek ira. Iwek wi wil pi lembeni. Akwei, iwek wi wil, wek wi wil akwei. Ang'eyo ni akieri. Dong' akwei iwek ira. Dong' aweko iri. Winjri leng'. Iweco lemandha? Ku cwinya ceke ceke. Andhandha. Akwei ni itere ba woda. Ateri. Acikra iri giramarana ma queen para. Malaika para. Aweco kawoni, ivut jarem peri, man Rwoth Mungu tie sadeni para. Abiketho zo ngo ibiywak kendo. Man abimaro in ku woda, paka biro wang' ma Mungu gamo kwo para. And then I try, I really try. I try, I really try. I try so hard to understand. So hard to understand. Maybe someday I will find a way somehow to figure it out. Figure it out. Figure it out. But how